Paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Hanggang Apay ngagsagsagit ka. Tinapis dagdag tinalalastok a lalaki di ta ilay. Anya? Awan mo't basol ka. Agur-urayak lang iti pasahiros ko iti paradaan may. Kalat mo't ngay masidagda. Iti kuan, tinapis dak madlatan. Ay, mabigbig mo, dagiti nang tapiskan ka. Apay hanggang. Ay, inak-ikan iti pagnakmanda ah. Ha? Saan ang mabalain at tapisan wano abuswunda ka? Kaasi akmat hanggang. Ay, no kayat mo. Tapisan tamot dagiti nang tapiskan ka. Ah? Kabalam. Apay kit din asaan ngay. Sa nakatakrut. Remember that? Yes! Sana takrot ti uncle ka. Naturid ako raw. Naturid ni uncle ka. Naturid! Iso ti pag-iistoryaan da dita ili ita, maribanang. Chiptado diti kabildatan at tinapis dagiti naglalastog a lalaki at taga-ili. Ay, no apay met anipay kwarog tinakurso na daan da. Ay, kasta dagiti taga-ili. Kaaduan kadakwada. Naglalastog da. Kat, anya ngay ti aramidan ni Kapitan. Ay, kat nakaungot ah. Ay, sos, delikado dagita ang naglalastog a lalaki. Ay, lakit di ah. Kaasi da kaniintay. Ni Kapitan pa'y matikunam, natural. Nan, kita akman jay tinapis dagiti lastog a lalaki, kwaraw. Dito iniaw. Dito ituktok ka. Ay, sos, nagbukol pa'y laang mal. Nagsakit nga raw. Urayak lang na ulaw ide. Imbaga mal, kini Kapitan. Wala. Bayam tay bagakin ni Tatam Abadaw. Apayanas ka na mamuan na. Amumatan ni Tatam Abadaw. Saan na basta itulok nga addamang tapis kadagiti kalugaran na. Naturid mo't aya. Ni Tatam Abadong paiti ko na. Nutin nurudan lang. Awan makaabakan ko na. Kasta ka day. Italangan na mo ka naturid gayam ni tata ba daw? Una, naturturog ngam ni Kapitan. Day tama tijak patsay. Ay sos, patyon na kwaraw. Awan at tarasam ni Tatam Abadaw. Para kanyak, naturuturid ni uncle ka. Naidom-dom at ikinaturag ni Tatam Abadaw, kwaraw. Tinapis na di kwaraw? Wan ka nung araw, nakitak nga agpaiso jay bukol, ijay ulo na. Ay, kaasimag. Asino tilastog anang tapis king kwana? Dagiti taga-ili ka naw. Mapanak mat, tadanog-danog ida. Na, papanam ngay. Jack itulok, abas talatan tapisin da di kwaraw. Ay, saan ka na mapan? Ay saan nakalagdan tuyan? Lumaban naktay sakit ko ni kwaraw. Sanang, bay amon ta ni Kapitan ti makamaw. Anya nga bita muna day ta, kapitan. Iso nga ron ti Kapitan. Uray man tatakrut, Mike. Ay sos, di mo ibagati kasta ba daw? Aguli magkalaang, no kasapulan da ka, umay da ka ayaban. Ay, makadandanog akong kay. Dagi jayan da kwarog kun Kapitan. Nay, sa dino nga di papananda. Ay katijay ili ah, biro kun da dagiti lastog alalakay. Siya kumakay, di mapan. Kwarog. Adatan dito paradaan dito ilay. Kayan nga dagiti nalalastog a lalaki ang nagtapiskan ka. At dada siguro inton madamdamang kail. Ayuyang dagat dito'y paradaan may. Nagado at tapisan da. Si kapay laang med akaanakan ti katuturadan a Kapitan. Hanggang dagitadan aw. Dagita nga mas asidag ita. Manang kail. Aya. Kapay adi mo ipagbaga. 1, 2, 3. Sagapulo daman. Nagmamaskulado da pa'y aw. Sabay nagtatayag da. Ay. Oy, siga. Apay nga da ka manan dito ha? Kwa. Kayat mo, tatapisin da ka manan. Ay sus.
Saan kayo nga umasidag? Kadwak ni Uncle Kao. Dahito yaw. Uy, Uncle, nagtagari ka na. Uwan, siyak ni Uncle na naanos nasinpat. Abay, lumaban ka ha? Ha? Ay, ada ya imbaga alumabanak. Anya pa lang tururayan yung ay. No. Kwarog, agawitan, darasan. Kunak man no lumaban ka, Uncle. Abangan no, kugtaran data. Oh, anya nga'y tinapasamak. Awan mo't mauray kung agistoryan. Kuantay. Ne. Mm. Apay akidag-kidagam ni Kwarog, inteng. Ay bayam ang agistorya. Siyak nga ron ti agistorya. Kwa. Unantay, ni Uncle konti agistorya. Sige, tagdengdengegak. Ay, dinanog-danog mi ida. Ha? Kinugtakugtaran mi ida. Kasta aya tinapasamak, Uncle. Sumit. Apaw! Kasta unay ataray da. Saan ka di Kwarog? Buwan ko na muna. Ha? Ay, wanin Uncle. Kasla saan mo't anak kapapati ti inistorya ni Uncle mo, Kwarog. Di istorya ijay ilay. Idi masidag dagiti sangapulo alalaki kada kapitan ken Kwarog. Nagpartakda ngay madayo. Na, sa bali mo ti istorya ni Kapitan dito'y barangay tayaw. Uray la kano limabaga ni kapitan idi makita na dagiti sangapulo alalaki. Agasam ngay ngamin dagita sa nga pulo ang lalakay. Mabutang ni kapitan. Kano istoryaan na limabanda? Di maray kanaw dagiti sa nga pulo ang lalakay. Anya ya tipod no napasama, Kwaraw. Kayat mo amaamuan di pudnaw. Kito na. Intarayan mi dagiti sangapulo alalaki. Ayunay man yung kalman. Kunanamit ngamin na naturayd. Namati akmait. Ay, takrot mo gaya. Sige, mapanak man na nagpasada tataba daw. Sapay ko ma, tasaan kun amaranaan dagi di alalaki. Ibagamlag, no kasapulam din tulong ko, Kwaraw. Apay, naturad kamot aya tataba daw. Saan mo na damagay? Tatalagaan na turida, Kwaraw. Makitam to ah. Napanmanan nagpasada ni Kwaraw, maray. Wen, Mare. Kasanungay no tapisan dan tumanang. Saan siguron, Mare? Ta dinanog-danog kan kinugtakugtaran mo't ina ni inteng. Sa bali mo ti istoryada, maray. Intarayan kanumo da kapitan dagiti lalaki alas taong. Ay? Jak ammo, no asino ti patsyat, marituyag. Ay, maulawa. Antay! Apay, ngagsangsangit ka. Ni Uncle ko ngay. Ay, intay, umay ka man dito. Apay! Nagsaksangit ka man, Kwaraw. Tinapisdak manan dagiti naglalastog a lalaki, Uncle. Makitam day ta, intay. Kunak man, nulimaban kayo kadagiti alalaki. Kwa, limaban kami, met. Na, apay nga raw, asaan da asar dengan ni Kwarog. Ha? Ay, apay nga ta. Ay, masungbatam ka di, Kwarog. Binilin na kasan nga tagtagaray. Ita, ipasungbat mo kanya. Na, Kasi kamot, Kwaraw. Kita ni tatam abadaw. Masyang ka na. Talaga mo't ngamin nakakaasya. Saan na ka nasardengan at apisin na kita lalaki? Sa anak sang nagpasada, tataba daw. Ay saan ang mabalin Anyang iti pagluganan mi ngagpailay, no saan kan ngagpasada. Tagadwa tricycle dita. Di mi kayat ti aglugan iti sa balay. Takas kasiro dagiti daduma driver. Mabuti nga kung nagpailay. Saan ka nga buteng, Kwaraw? Mabuti nga ruday. Siyak, ti makamuking ka. Kulak tumakang ka. Saan arumbang amabuteng ka? Basta kadwam ni tatam abadong. Isungag talag ka kanya, Kwaraw. Saan ko akabutang dagita? Uray sa nga pulo da? Uray pa sa nga gasaut. Badaw, saan mo asubsobraan na? Apay,
Kabailam alabanan ti sangagasot o lalakay. Kunaklaan mo ta. Kasanong arod ang matulungam ngayon ni Kwaraw. Ada manan ni Badong nga ginlalaeng. Kunablan asino mo't anaturod dayta. Isumati ko na Uncle. Kabailan na kanwa tulungan. Anya nga iti maitulong na kan kadadya taaw. Kalabanan na kano dagiti ng tapis kanyak. Ha? Amo na asa nga pulo da? Imbagak mag. Sumanaumot ni pare Badong adi na pa'y nakit-kita. Mapan kami kanuinton bigati jay ilay. Dua kayo lang? Isumati ko na ni Tata Badaw. Sumuro takban? Anya nga iti ramidam. Lumabanak mo ta? Sana Uncle. Ha? Ang mga ado ti agbuya at tao. Katawahan da ka lang. Akwa, uray para anawa, mabalay. Para anawa ka lang. Kwa gayam. Para sangga. No, ada danugan kuktar. Di siyak timang sangga. Ha? Wala. Apay nga itugot mo pa ilang ng kalmaw. Isumat ti kayat na. Iso pa pampamiriendahin ta. Ipati maun. Nangay ko na jay. Nay. Ha? Ay agbati kan paray. Na, Kasi ka lang jay. kanakak day ta agrabyado, ibati na. Isurutan Tata Badaw. Kasimat ni Uncle Kao no agbatay. Saan ka lang agpa-display jay paray? At dadan dito'y dagiti naglalastog ang lalaki aw. Kaya't mo asawain inununan da tayo. Uy, isudan dagita aw. Umuna kayong ta dito yak pa'y igid. Nangag mo ko araw. Kanya nga tararamidan dito niyang kalma. Agbuya ah. Ay, nagbati ka lang kuman pare. Na, Tata Badaw, umasidagdan dagiti lalaki. Ay, jak kabutang ida. Anyat kaya yaw. Laban, unaw. Puro mo't lalakay dagiti intugot mo akadwam. Ay, isuda nga minti naturay. Uray lakayak, tanalay nga kadumadaw. Jak mamati. kami mamatay. Mamati kayo kakadwa. Saan? Saan kami mamatay? Saan gayam Ano naglaing? Nay, namnamin sandaan na to ang. Nakitam da dyan, Kyle. Naglaing ka pare. Ano ko? Kasano nga inaramid mo na ta? Sigod mo kami na nalayang pare. No kayam nga aramidin, kayak mo ta. Dayta, lumaban mo tin ni Uncle Kao. Anya nga iti naramid ni Uncle Kao. Nakita ito inaramid ka. Tayo ka malayang pare. Ngam nay, timaridan. Nakita yaw, Ay, saan nyo napaglulukuan ni Kuaro ka? Siyak nga ikorog. Saan kakadi abilib kanyak? Ay, wan man langan. Bilibak kada kayo ato Amuyo ti ayan ni Kwarog, kukumare. Ay, berberukan ngamin ni intingkat. Nay, nagmalamot asaan ko ang nakita dito Tersina. Amaw, no sa dino ti ayan na. Nay, ibagam nga ruden amaw, marituyan. At jay balay may. Sursurwan ni Badungkaw no kasano alumaban kadagiti nalalastaw. Rumbang apa isuro ni Kwaraw, ta isukat nga ron ti Chiptanod. Una, adaya matchiptanod at tapis-tapis ang dalatan. Sige, dayta nga ron ti ibagak ka ni Inteng. Apay ni Kapitan Maray, di na kayat ti masurwan? Wan, Maribanang, ibagam ka ni Kapitan nga agpasuro ka ni Kabadong. Librin samag! Yahaw, Uncle! Katawa ka ba? Naggapuha ka nagpasada. At dalas to nga lalaki ang nailugan ka. Di na kaya ti agbayad iti pliti na. Lumaban iti siningil ka. Among tinaramid ka. Tinapis ko Nagturidin ti ka anak. Sinuruan nak namin ni Tata Badaw. Mapanak mo agpasuro. Sanda ko na mailupit-lupit ita. Amo kon ti lumaban hanggang. Ay, kabaranggayan! Liklikan diyang palastog. Nasaysaya at latati na talina ay apan nakilangan. Iti uray asino man.
Ala sige! Dinan, tinagibusan ti sa balipay, aparang! Dito'y drama tayo! Kapitan! Ending! Insura para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon, VJ Puglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jofer Anas Basit. Sound effects, Glenn Binowen. May sabay asagot kada kayo, the MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito ang estasyon. Agyaman nyo na iting kari panagdangan. Di paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Inteng. Takamot dito'y paraangan niya, Wangkail. Ay, agpapaanginak. Umayak ko mamakimirinda. Tawan mamirinda, iji balay ikaw. Ay ingkalata iji kusina, tadapay tinapay. Ken adan sa titimplaan adyos ijay. Anya ka mo tanangkay. Nagdigos ka kaday. Ha? Ay kwa, inton bigat nga agdigosak ta nalaminti water. Bareng pumudot inton bigat. Nagado ti maang angot ko ken kangkay. Number 1, agat nuwang ka. Uwan atan na panak nagipalinong itinwang. Ken inarakop ko pa jenwang ko. Ha? Number 2, agat anglit ka. Kit, nagling utak Number 3, agat aso ka. Inubak ngamin itay di aso. Ta kaya't nangaubag. Ay lukod na di nga aso. Naglambing. Kaya't nakidin maturog kano iji kulungan na. Yay. Kasta kalambing di aso kwa raw. Agat kalding ka pa yang kay. Naglalaok ti angot mo. Ingkakit ti agdigaw. Antay, nagangot niyang kay. Apay asaan nga agdigaws. Ay, kimarumanan ti sakit na asado tay tes. Anya sakit day, tantay. Kinasadot? Ah. Ala, sikat ti mangibaga amapan agdigaws. Inton bigat kanon, antay. Wen, kastalatan ti isong bat na nukuna ag amapan agdigaws. Inton bigat kunana. Bayan nyo nga roday. Tabarang agdigos inton bigat, antay. Ay, umayak man makimirinda. Ay, wen ala, ingka ijay kusina. Tamang isagana ka iti merienda tayo. Wanantay. Aw, at tuwin ti merienda, antay. Anggail. Saggay sa tayo a sandwich kan juice. Ay na, kastaban. Ay, apag isuta mabisinak. Alaag, tapara kanyak. Tainak ag merienda ijay kubo di talikudan ti balay. Kajak magustuhan ti malanglang abko nga angin ditoy. Ay, way na uray sak manantay. Ijayak mamut kubong ag merinda. Di mapantayo ijay nga ag merienda. Ay saan? Ditoy kansalas inteng. Ha? Ala, kwarog. Intan ijay kubo. Wanantay. Inala kon ti kuha. Intanantay. Sige. Ay, naggalasin na gaya adwa. Kasla didak kaya't akasangaw. Apay nga ta. Awan mo't madi nga inaramid ko Apay nga adidak kaya't akasangaw ngagmerienda. Woo! Ay na! Nabang-ara nagpaya nagdigos tuya. Uray siyak ba daw? Ay na! Nagmayat gayam tirik na no inaldaw ti panagdigaws. Ay, wide. Isungay ta. Inaldaw ta ngagdigaws. Sa nabalay ta, dumot ti danaw. Day talaeng tawan na bang luas sabon ta. Day bar soap ti pagsabsabon ta iti ulo ken bagita. Awan pa'y shampoo ken bat soap tama. Ay, uray na. Sa nabalay ta na bang lumay. Kalaman si flavor ko naman. Ala, uray yun. Tinapatag, inaldaw ta ngagdigaws. Unay ni Banang. Nakatugaw latan di ta balkon ngagsilsil pa. Di na pa'y madlaw apal paliiwag
Agkatakatawa. Ay, saan nga digdigaws? Na, Kabutang na, tidanom. ay. Siyaksa mo ti bagbagana. Siyaksa ti paspasagidan na. Agat ang late. Hey, Badang! Ay, Paspasagidan na kanya. Anya ti bagbagam, intay. Ay, siyak ka diti bagbagam asaan nga agdigdigos? Ay, dahito man buy-buya dito Facebook, intay. Saan nga agdigdigos, takabutang na tidanom. Iso nga agat ang late. Ibagam no siyak tidakdakamatan. Saan nga ron asika? Nala. Adaywan nak dito'y balkon, ta ituloy ko ti ag cellphone. Aday ta, mapunon titimba. Ay, indakot ti danom akas. Tuy, agdigos akon. Saan unay analamin ti danom? Ta nangidadangak iti inayon ka. Agdigos akman adaimbag. Day abanang. Paspasagidan na nga agat ang litak. Agdigos akman. Agsabunak iti nabanglo asabon. Ken agsyampu akman iti nabanglo asyampu. Parintay? It's that yaw? Katwan! Apay? Kas kala nakasabat iti artista? Ay, huwag paray. Kasla ka artista. Aya! Oh! Aguray ka paray. Apaya kasta tilang mita. Nakalinlinis ka. Ha? Aya? Huwag mate. Ken, ay nagbanglo ka pa'y paray. Agat babae ti pangbanglo mita. Agat babae? Perfume ti babae ti kayat ko sawon paray. Ay, ibang banglok tayo perfume ni Banang. Ay, mayata paray. Nataer ka iti kasta lang ang mita. Kasla ka artista. Aya! Gapo iti nakunam. Ay, inta iti na ni kagawad ko nang ta ilibre ka iti merienda. Ayos Ariglado paray. Inta ka ruday. Isu matlagayam nga ilibrim ni Kabadong tadinayaw na ka, Kapitan. Ay, una. Ngayon, imbaga na ti agpaiso. Nataerak Kapitan. Ken nabanglo akpay. Ay na. Mayata. Uraya lang na bangaran dito yung subdrive. Ay na naghimasay. Ayos Ay, mga anak man pwede tayo tinapay. Ay na. Mayak ti lami isti soft drinks. Siyak nga, Kapitan. Ay nakilibre. Apa dinayaw mo ti langak aya? Saan mo? Kasano nga ilibre ka gay? Kasta aya. Ay, Kapitan, nakatataer ka mo tang. Ay, nakabangbanglo ka pa. May kasta, mala. Magalakan iti merienda mo ta, bayadak. Ay, Kapitan. Ay, nakapulisa kon Banang. Inakon maturog. Aguray ka. Sa bali manunday ta t-shirt kan short pan mo Wala. Ay, narugit ngamin itay. Iso nagsukata. Anya narugit. Kat 2 oras mula nga insuot. Kan saan kamot arimwar tapno marugitan ko Ay, basta narugit na. Amum ngamin anya ba na? Jak makaturog no narugit ti badok. Ay na, nagadon ti lalabaan akawus mo. Siyempre Nagsukatak nga ron di maurnaw. Ala, itake din maturog. Rabiin. Sa dino tinapa naman nakasapsapa. Nakariinga ngawang ka. Nasapa ak anapan ijay balay da marimilyang. Napan ko inalatay tangdan ko anagiruot ijay paraangan ken likodan ti balay da. Takuna namag nga ita nga itud na. Aya, ay nagsuyatay. Katitangdan ka, inggatang ko iti sabon anabanglaw. Ken shampoo anabanglaw. Tapno na bang lutamot Di nasaya, tukasta. Inal daw tangag digaws.
Di agsabon tamot itinabang lua. Ay, katuwan mo ta. Alaman nga ron, mintan nagdigos to yan. Agsabon ta, itinabanglaw. Sigay, aggidan tangagdigaws. Ay, katuwan. Aggidan ta na. Aginigod ta. Wala, mala, intangarudan ba daw? Ay. Dada, nakasagay saya kun. Kain agbangbang luwa pa yakas tuyap. Ay, nagbanglo talaga na ito perfume ni Banang. Teng, umwar ka din. Ay, wud! Ay, agjuti ak ijay barangay hall. Ay, nene. Ay, sos. Ibusam-samot tanday tabang-bang lof ko. Kumatang kan tumanin Ay, nagngina day tabang-bang lof. Nene. Sabali man day ta jacket mo arumwar. Mabalin pa'y mat nga usaram jay jacket mo idikalman. Nadalos pa'y mat. Oho, so katakbut ilabam tunday jay ta naangutan. Ay. Inaldawan nga agsuksukat ka, inteng. Naurnungan ti malalabaan akawis mo. Ay, agsukatak nga ron tapno nadalusak. Inaldawak nga ron nga agdigos. Di inaldawak mo't nga agsukat. Ay, kunak no di ka umay dito'y barangay hall ko, Raug. Apaw, nagtaer ka itanggal. Kundi bisngay ka pa yan. Sakit. Ay na, nakabangbanglo ka. Ay, siyempre naman. Saan kan akas itisigaw nga dudumati payud mau? Saan kan nga agat kaldeng, nuang kan agat asaw? Ay, sumardeng ka man mo. Sobra man ako na akong tisasawon. Agpay sumait. Ay ngam no ita, nagtair ka anggal. Kas ti kapitan, kas lagabernaur. Ay, ayos. Wananggal, isuan na sayad da ita. Ti inal daw ka anataan. Ay, aginanaak man pa'y. Maribanang, umayak man. Umay kay kan, itilinutok apansay. Ay, agyaman ak maray. Pag-iso, mabisi na kaon. Nagadumatan tilina ba ang maray? Nay, awan sapay badum dito. Ay na bado amin ni Inteng marituyang. Saan la abado? Agraman ulas kan pundana. Nagadumong nagpaiso day talina ba among maray? Wen maray, agparikutak ita. Tainal daw meten nga agsukat ni Inteng. Sipod man nagdaldalos iti bagina kat nagadon ti lalabaak. Kasta aya. Ay imbag pa'y idisaan nga agdigdigos, tawan lablabaak. Kahit di mo kaya, tapno nadalos ita ni kapitan iti bagina. Syakmat nga ron ti mabannog nga aglaba. Adamot washing machine niya, maray. Ay, uray pa'y, maray. Alangarudan, maray, ag meriendakan. Kanumon day to'y pansit nga nyagkaw, tapno mapunas ti bannog mau. Ay, wen man, maray. Talaga ang mabisin akong kahit. Ay, thank you manan, marituyan. Ay, jak kayat da ito yung isuot ba nang tadaman siya nan? Ikanak iti sa bali at t-shirt. Nakaarartikan? Kalablabamot day taa. Ay, adang harod man siya nakadnay. Uray tada ka diti balay. Saan kamot amapan ijay ilay? Wano ijay munisipyo? Basta jak kayat da ita. Ang mga numakita da. Eh, sika ano isuot mo ti adaman siya na? Ay, ibasura mo. Ay, kat napintas pa'y mat da ito a t-shirt. Kan basit laang mat tinaiman siya. Apay di ka makawawat. Ngarod kayat nga isuot adaman siya nanday. Jak kayat, period. Puwira iris. Madlaw mo ka di ita ni pare Inteng maray. Ita mo lang papataer, ita mo nang aramidan. Kat, nagbalbaliw nga rudan. Masapol ka no, akanayon ng anadalos ti kawas na. Kan kanayon nga agdigos. Ay kat mayat malta na bang lupay. Uwan nga raw,
Sa bagay mayat nga agpaisaw. Amom nga min maray. No inaldaw ka nga agdigaos, priskaw ti bagay. Kawamat. Uray ka di si ka maray, inaldaw ka mga agdigdigaos. Natural. Nga uray awam mo asawam. Kawan Apay, masapol nga ada asawam sa kaagdigos iti inaldaw. Sa bagay malamaray. Mangtid ka man iti sa ikenso ka. Tagadubo man. Naimas ti si Dayo Ay, wen maray. Nagpartiyak iti taraking ko amanap. Kit isaw ti yadubab. Mabitla ang taikan ka, kabadaw. Ay, awanan maisuot ko banang Di ka naglaba. Si kamutan ata aglaba iti kausmaw. Na. Syakla aminan. Ay, kanayunak ang mabambanog. Na idijak ag suksukat, agreklamo ka. Ano ba yan? Itataka na yun nga agsukat, agreklamo ka lata. Ano ba yan? Gapaw, tanalabuskan. Na tulungan nakmat nga aglaba iti kawus mo Inusar mo la iti 2 oras, sukatamon. Ay narugit na ron. Ay na, kas ka lamang lukloko Ay, basta narugit ti kawas ka, sukat akon. Iti kasta, kanayo anataur. Mayat gayam tirik na, no inaldaw anataur. Pues, sikat aglaba iti kawus mo. Saan asya? Ay, unay kan maray. Agkonsumisyon kamatan kan ni Kapitan. Ay, nalabos ngamin. Inton ko, pinanawa ko. Ay, saan maray? Numabanno ka nga aglaba iti kawas na. Diin ka ipalondre kan ni Violet. Ay, ad-addan ajak kayat. Gastos laday ta. O, di sam nga ilabaan ni Kapitan. Ay, agasam. Uray saan mo't anarugit ti kawas na, ang sukatan na lata. Sa bali ti kawas na inton rumwar amapan agjute. Iti aldaw, agawid amapan agsukat. Iti malam, agsukat iti para balay na. Iti rabi agsukat iti para turog na. Ay, inaldaw akasta, maray. Sa bagay makabannog ti aglabang agpaisaw. Naimbag ko maano tumulong. Ang saan mag? Katala Ano, Sam? Ay, nakasaganan ti almusar, tabanan. Wan, sige. Intan, ijay kusina. Impapudot mo ti pagdigos ka. Unay kamutan, intay. Amin lakit din, siyak ti mga ramed. Mabalin mo't asika ti mga ipapudot iti digos mo. Ay, saan? Si kangarot ti asawak? Ay, kanayo nak amabambannog inteng. Na? Ita, agraman pagdigos mo, syaklat ta ti mangisagana. Si kamutan Kahit mong agdigos ako no saan? Ay, uray di kan agdigdigaws, no syak pa'y laang ti mangisagana. Amin lakit din, kat syak. Ay, no di nakasikasun nga asawam. Uray awat ti agdigdigos kan agsuksukat. Uray agad ang lita ko. Wan, makamu ka. Total, bagimot day ta. Tanabanog akon amang ilablaba iti kawis mo. Tadinak matulungan. Ha? Di uray saan kang agdigdigos? Ni ba nang mut? Ay! Uray saan kang agdigdigos, intay. Makamukan itibiyag mo. Maakon kan ka. Di uray agsinatan. Yan! Kapitan, managdaldalos kang agpaiso iti bagim itan. Ngam timadi, di mo matulungan ni nanaba ng aglaba iti ado apagmurngam. Anya nga ita, nauman ken ka. Ngam sakbay na, kaya't may mga nakablaawan dagiti agina ni Clifford Barceliano, da Josephine Barceliano, kan Christine Joy Barceliano, dita Santol La Union. Ken kada kayo aminen apo, anayat adumdum nga kadagiti drama ni. Ala sigay! Dinon tinagibusan ti sabalipay aparang! Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng!
Surat yan iti direksyon ni Fergie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y nga estasyon. Ayaman kami, iting kay panagdangay. Di paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Kagawad, gumatangak man iti pumada niyang kalintay. Ay, na yan ang nagnisit ni Kwaraw. Unay mo, ti panang katawa mo ken ni Kwaraw, marituyang. Nga raw, mababai na ka. Sapay nagado ababalasang dito iti resina ni Kagawad Kwanang. Kay pudnumot ang nagnisit ni Kwaraw. Sapay uliton na pailang. Mabain ako na talaga. Kaya't kunti aglamang. Inay, papanam nga rudan ngay. Mababainak nga rudan. Inakaon. Unay kamot nga minan, marituyang. Kakaiso na apoy naman, inabog mo pa'y. Kay ibagbagaklaang mo't anang isay. Tapudnumot. Apay ngay amasaktan. Ay! Nagbayagan ni Kwarog agumatang iti pumadak. Hay, mala daw akong iji kasar nga atin darak. Nay, iso daytan. Hey, darasam Kwarog. Magrugin di kasar. Ayan di pumadak. Sana ka nakagatang anggay. Apa saan? Kasanaw. At dahil dyan ni nanatuyang, kat pirmi nga inuyaw na. Anya nga, ti inuyaw na ka. Nagnisitak ka noonay. Ay, unay matanday dyan ako, Marek. Mababainak, ta nagkikinitan dagiti babalasang, sada nagkakatawa. Day talaang ti pagsakitan tinakamaw. Day talaang kunam. Ay, kat no nagsakit ti mauyaw. Sikaman mati uyawan da. Ay na, agawid ka kiden, marituyang. Apay apagawidon nakmaray. Kat kayat ko pa'y nga raw tiagis tambay dito itersinam. Nakauyaw kamot nga men. Amin nga umay gumatang uyawam. Iso nga imbes sa gumatang da. Pumadaw da. Ibagbagak lang matipod na. Ay namare, nasakit, ti mauyaw. Ay kat ba'y masaktan da. Aldawan, kat awan pa'y buena manok. Tamin nga umay dito itersina kat uyawam. Imbag kumamang nga ron no gumatang ka. Ay da, kompleto ak ijay balay may maray. Saanin ang masapula gumatang ak itilakaw. Umayak lang agparier dito'y tersinam. Badaw, kita ni Kapitan Numagna. Kasla maidugmam. Ay, aguyaw ka man din ako nakon. Kahit po numag, uray kita Iso siguro tera alamidom Noda ka dita tersena ni Marikwana nga niya. Tiaguyaw. Ay nagadaw ti mabalin nga uyawon ijay tersena na. Tado dagiti tataw mapan ijay. Hey! Isardeng mo man day tanga ugalim si Katuyang. Maditikas ta nga naramiday. Kwaraw? Apay anday. Ay ibaon ka man. No, mabalay. Mabalin na anday. Ikan ka itisang hagasot. Ay ingkaman gumatang itirikado dita tersena ni Marikwanang. Diyak kaya't mapan gumatang dita. Tapay. Sigurado nga daman dita ni nanatuyang. Uyawon naktumanan. Kasta aya. Sapay pigsaan na ti panaguyaw na. Sana ikatawa. Kababayin ka dagiti makangay. Itilangan sa bali at tersena ti paggatangam. Ayunan nga. Labsam latan jay tersena ni Marikwanang. Saan mo apampansinan? No makitam ni nanam atuyang ako nam anauya. Asos, apay ngay? Anya nga apay ngay maray. Sa bali matan tinagturungan ni Kwarog at tersena.
Kita ti panagnanamaray. Na. Agpadadakin ni Uncle na akaslamay dugmam. Umay kumagumatang dito, ingam gaputan nakita na ka. Sa balin, tinagturungan na. Di ba iam? Ay awanan ti umay gumatang dito, tirsinak gapukan ka. Dinak man pabasulan. Adda ka mod ngamin dito, anak ka uyaw. Kasano ak amakalako ngay no kasta? Uncle, niyanti ngay. Ay aglutluto ije kusina. Naghatang kong tirikado ngay pagpaghatang niyantay. Ay impagta di nakainuyaw ni Nanam Atuyang. Ijay sa bali at Rosina tinaggatangak, Uncle. Jesus, ay agree rin ani kagawad ko nang. Nagdamat nga minijay ni Nana Tuyang. Ay na, bye-bye amon intay. Kaya't mo ay akanayon latan ang mauyaw ni Huarog. Ay sigurado nga damay baga ni kagawad ko na. Kapitan, adaman na damagakan ka. Anyo day ta? Apay ngay asabali mo ten atirsin na tinaggatangan ni Huarog. Kunakul kita damagam day ta. Hindi ko matirsinak at tinaggatangan na. Kuha ka no. Andan ni Marito yung ijetirsin ha. Kit, di na kaya't ti mauyaw. Kunakun ka. Saan na bali? Ado mo ti gumatgatang ititirsin ha. Saan lang mo't ani ko daw? Ay awanan, Kapitan. Kabutang dati gumatang, gapukan ni Marituyang. Aya? Ay, ipabarangay kun sa ni Marituyang. Gapo itinakaro akin na uyaw na. Kabadong, dumagas ka man bit dito tersinak Apay maray. Kabadong, bagbagaan man mat ni Marituyang, ta isardeng nan tinakaro apanaguy uyaw na. Nakaro apanaguyaw ko na maray. Wan, amin nga umay gumatang dito tersinak. Uyawon na. Iso asabali ti papananda apaggatangan. Day, yak amo day ta. Imbag ko man uyawon na laang katawan na pay mo ida. Ay madi talaga day ta maray. Iso ngawa nanti umay gumatang dito tersinak. Amom ka di alim 5 pisos tinaglakwak itinagmalam. Gapo ko ni tuyang mo nga uyaw. Yeah. Magibabay ka talaga si Katuyan. Na, tapay man ang amin kanungagatang dito tersina ni Marijuana. Uyawag. Amin ayaman. Amin ka now. Saan nga amain? Naking ka, saan ka nga guyaw? Padasot di saan nga aguyaw? Ay, sardeng munday tako na nay. Awan ti maibaon ko nga umay gumatang, Mare. Iso asya kon ti umay gumatang. Ay, kat nasaya at mo't amaray, tapno makapagistoryata. Imbag taawan dito ni Marituyang ita. Binagbagaan sa ngamin ni Kabadong. Iso asaanin nga umay dito, tapno aguyaw. Ay, nasaya at mo't no kasta, Mare. Adukat, ti kayat ko nga istoryaan kan ka. Sige rugyamon. Sige, Mare. Amom ka day aja. Ay, Maribanang! Naa? Si Kamanan? Nangagkukag nga dakayat nga istoryaan ni Maribanang. Ay na, Marituyang. Kunak no saan ka nga umay ita dito iteresena ni Marikwanang. Mabalin ka di asaan kat nakita ka. Apay no nakita nak. Mas daawa maray. Buyungan ka matay. Anya! Pati boyong ko, madlaw mo pa'y. Sapay ang kiyad-kiyad ka, magnaay. Mangrugi ka manan nga aguyaw, Mare. Ay, saus! Puraw mo't amin ang dagitabok, mau. Pati buok. Ay, usturaytan Marituyang. Isardeng mo nga uyawan ni Maribanang. Mare, anya ka ditigatangam itayan. Gapo itirurod ko. Nalipat akong jagatangag. Ay, lagi pong amaray. Tapno adamag gumatang diti tersina. Ay, saan nagaruden amalagay tagkabawan? Na. Kita ngamin anay, puraw amin ang tabuk na. Takarkarwan na pa iti manguyaw kanyak. Ay namaray, saan nga uyaw dayjay? Ibagbagak lang ti makikita.
Agawid ak manlangan. Maribanang, di ngay gatangem. Maray, agsubli ka! Kunamutlan asino. Ay, mas ad-ado matiuban nangam siyak. Maribanang! Ay, nasaya at nasabat ka, pari badong. Naggapuak ngamin iti tersena ni Marikwanang. Mapanak ko magumatang ang nagbabawiak. Ta inuyaw nak ni Marituyang. Anya, inuyaw na ka ko na, Mare. Ay no, makaung-ungutak, pare. Talaga nasakit tinakam ko. Uray si ka kumari na, uyawin na. Awan nga ron tipilpilyan na. Amin atao ang makita na. Uyawin na. Kunamatlan perfecto atao. Ay, siya kaun, ti dumaw dawat iti dispensar, iti day tangay naramin naking kamaray. Ay, siyak, ti mababay. Ay, ipagpagapok lang amin kan kakot, pare badong. Namin anok mo, ta binagbagaan. Ang jakman amaw, nuape anauyaw lata. Ay, mapadasan na lang ti mauyaw. Ay na, ang mga nuuray laagsangit. Ay, nasakit tumat aterik na no mauyaw, pari badong. Apay nga agungot ka kanyak. Imbagak lang nga do ti uban na. Sapay ulitin na pailay. Dinilaw ko lang jay dakal abuyong na. Apay, dakals. Basta pa naguyaw, dakas day ta. Kunamla day ta. Tasi ka alaklakayan, anapunon ti kurtrek tarupam. Amen, madlawaw. Anya, uray siya kuya waman. Kal, permiti kurseng dagita gurong mau. Sakit nagkarsang dagita dapan ti sakam. Adi mo pa'y mabugwan. Pwak! Ay, madiya talaga ti ugalim tuyang Uray si Kantay, inuyaw na kamot ni Nana Tuyang. Ay, win nga road. Iso ang nagsakit tinakam ko. Kumarik pa'y mat nga road ang uyawan nak. Iso nga ro dyan kaya na makita. Ay, anya nga ta, no uyawan tayo mat. Diyan kaya ti aguyawan tay. Takunan ni Uncle Kaw, dakas ti aguyaw. Ikan tayo mat iti pagnakman na, tapno sumardengan nga aguyaw. Nalaingak mat kahit nga aguyaw. Ay, pagsangitan tayo man mat daya tao. Sige, numaminsan pa makita. Uyawak mamay. Irantak mat nga agkita kami. Tapadasak man mat nga uyawan. Ang di mo ibagbagakin na Uncle. Agungat day dyan. Kano day tamo ti planok nga aramidan, Maray. Uyawag mag ni Marituyang. Ay, napanunot mo mat nga aramidan day ta. Wan awanan ti aggatang dito tersinak, kas makitang maggapukan kwa na. Wan nga rod mapanda amin iti sabali a tersena. Inabugnan sa amin na customer kaw. Nalaing tamat kat nga aguyaw. Saan ka de, Mare? Nene, iso day ta sumuungat, Mare. Nagmayatan ti timing na. Sikati umuna ang manguyaw kan ko, Mare. Mare tuyag, mabalin ti agdamag. Ay, bay amat nga agtugawak pa'y amaray. Tapno masung batak anaimbag day ta sa ludsod mau. Ay, damagak laang mat, no nagsagay-say kan. Tanay, kuso-kusumat day ta kulot-kulot abuok mau. Sapay, anya dagita agtitid nag-apuraw dita abagam. Ay, sos, madlaw asaan kang agdigdigaw sa Marituyan. Guray kayo man. Pagtintin nulungan dak sa matan nga uyawan. Nag-lipstick ka nga agpaiso. Ngam saan mo mat abagay? Anya tim ako na Maribana. Ay na, ad-adda apim muskol dagiti bibig mo, Marituyang, anakangis-ngisit. Ay, aguray kayo mata! Pagsaunda mag! Ay, sana mabalin nga agsao ka. Tamabasa kami ka ni Marikwanang gapo. Iti kapig sa ti panag-shower day tangiwat mo. Wow. Ereklamo kayaw! Nakauyaw kayaw! Kunamlan napipintas kayaw! Ala, ingka agreklamo, Maray. Kadwanda ka pa ano kayat mo? Talaga mapanak! Napanin nga agpaiso, Mare.
Pay-paysunan sa ti agreklamaw. Bayam anya ko ma. Ha, napadasan nan tinauyaw, maray. Wen oray la makalwa. Mabalin ti agreklamaw, kapitan. Ay, wala. Apay, anyat ireklamaw. Mabalin ka di nga agsangit akpay. Na, Tama ka sang-sangit ang ngaminaw. ay sige, agsangit ka lata. Ay, nagsakit ngamin tinakam ka. Ah. Gapo iti naramig dagiti kukumare kanyak. Asino ako kumarin? Da kumari ko anang kan kumari banang. Inan ano da kaya? Sinaktan da tirek na. Oh! Pinagsinublatan dak nga inuyaw. Iso nga umay ka agreklamo? Wan, kapitan. Ay, nagsakit ti barukong ko anak nga giti pananguyaw na kanya. Ay, dahito lang ti maibagak no di mo kaya ti mauyaw. Di ka uyaw. Ita, amo mo, no kasano kasakit ti mauyaw. Wan, kapitan. Aday, wanda ka na kiti friends mo. No nauyaw ka. Apay, kaya't mo aguraan na ka. Ay, saan kapitan? Iso adi ka uyaw maray. Baday to. Napan ka nagreklamo ka ni parenteng? Gapotay inuyaw da ka, dagiti kukumaray? Wan, kukumarit kida. Ngam isuda pa iti manguyaw kanya. Ay, rumbang lang day taking ka. Kunak man no isakit nak. Apay akasla na yun ang pay dagiti manguyaw kanya. Hindi pa ya, binagbagaan ka. Angam di ka mo't dimngag. Kanya nga ita, si kantinuyaw da. Masaktan ka mo ilagayam. Iso basol mo mo't lang day ta. Gunggunan. Nay, ang damot ni Nana to yung asang nagsuksukat. Ay, may sakamot ang manguyaw kan kwa na kwarog. Inuyaw nakgayam iday. Umayak gumatang sa anak nga aguyaw. Sigurado ka asaan kan nga aguyaw? Sanon, iso asaan dakmeten nga uyawin tamasaksakit anak. Ay, ka nasaya at amaray no isardeng monti aguyaw. Wen maray, binagbagaan nak nga may ni kapitan. Ay na toyang, saan ka nga aguyaw no di mo kaya timawyaw? Ala sigay, dinan tinagibusan ti sa balipay aparang. Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon, VJ Puglay. Musika, Dante Martinez.